Deputadu balun husi lejizlatura anteriór to'o agora seidauk entrega kareta ne'ebé uluk sira uza, nune'e tempu barak Parlamentu Nasionál sei halo diskusaun kona-ba kestaun ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál interinu, Deputadu Alexandrino Afonso Nunes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál iha kuarta-feira, loron 3 fulan Setembru, tinan 2025. Prezidente Parlamentu Nasionál interinu ne'e simu ona informasaun husi Sekretáriu Jerál katak, tempu badak Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay sei halo enkontru ho Konsellu Administrasaun hodi diskute asuntu ne'e. Nia parte la hatene sertu kareta hirak mak eis-deputadu sira ladauk entrega ba Parlamentu Nasionál, maibé barak mak entrega ona ba Parlamentu Nasionál. Prosesu ne'e la'o hela, agora la'o hela, ami hanoin tempu badak, ohin ha'u rona informasaun husi Sekretáriu Jerál katak Prezidente fila sei halo enkontru sira administrasaun, para haree took desizaun, tanba desizaun iha tiha ona. Ne'ebé depois de semana oin pasti imi hatene katak nia prosesu ne'e la'o hanesan. Ne'e kazu husi PDN ne'e na'in-haat. Ami rona ona hanesan ne'ebé ami fó ona ba lampu kuning ba ona ami-nia eis ne'e katak buat sira prepara ba ne'e. Semana oin depois de enkontru Konsellu Administrasaun, depois bele klarifika. Karik sira-ne'e pos mós entrega fila fali mai ka? Ya, ha'u bele dehan katak be 70% bele entrega. Ne'ebé orsida rezultadu Konsellu Administrasaun be. Mas durante sira utiliza ne'e, oinsá ho kondisaun ne'e? Kareta rasik. Sira mak halo manutensaun. Sira mak halo manutensaun. Kona-ba kareta ida-ne'e, semana oin depois de enkontru Konsellu Administrasaun, ita bele sira. Sidadaun ida ne'ebé sai ida-ne'e, buat ne'ebé mak Estadu nian, tenke ita hotu hakru'uk ne'ebé la iha medida katak sidadaun tribunál ne'e, tenke asli. Ne'e. No bainhira jornalista sira koko konfirma kestaun ne'e iha Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Edgar Sequeira Martins, maibé la konsege ho razaun okupadu ho servisu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.